Witam w dzisiejszym odcinku RFID, część druga. Dzisiaj potestujemy sobie tag, który jest przeznaczony do mocowania na powierzchniach metalowych. Tutaj mam taki ekran od anteny, w tym przypadku aluminiowy. Tutaj jest ten tag. On jest na taśmie klejącej lub może być mocowany na śrubki. Standardowo przetestujemy sobie w tym kierunku jak na poprzednim odcinku. Zobaczymy sobie te maksymalne odległości, jakie możemy uzyskać. Dla ciekawości mogę powiedzieć, że one się będą różniły w zależności od lokalizacji. To znaczy mówię tutaj o lokalizacjach zewnętrznych. Są zakłócenia, których jeszcze nie mierzyłem. Wczoraj na testach wstępnych po drugiej stronie budynku, tam gdzie jest ulica, bo ja tutaj jestem murem otoczony betonowym. Ja tych zakłóceń mam tutaj dużo mniej. Widać doskonale górę Ślęże z nadajnikiem prawie 1 MW dla Polsatu. TVN z boku chodzi. Te nadajniki mogą być potencjalnie źródłem zakłóceń, plus nadajniki GSM, tudzież jakieś inne. I będzie wolna chwila, ja Wam to pokażę na filmie. Podłączymy sobie tam w oknie analizator widma czasu rzeczywistego i zobaczymy sobie w paśmie od 865, bo tak zaczyna się pasmo RFID w Europie, do 868 MHz. Co tam w ogóle widać? Jakiego typu zakłócenia tam będą widoczne? Bo tutaj dzisiaj to, co zobaczymy na testach, te odległości, które uzyskamy, tak jak powiedziałem, one się mogą w Waszych lokalizacjach różnić i to mocno. Może być dużo więcej lub dużo mniej, w zależności od zakłóceń. Gdybyśmy testowali na halach przemysłowych, obiektach zamkniętych, to jest inna sytuacja. Ale na zewnątrz, a często są używane takie rozwiązania, bo te anteny, którą tutaj widzicie, która będzie tutaj, która jest podłączona do czytnika RFID, ona jest używana, bardzo dużo tych anten klienci używają do sportowych rywalizacji na metach powiedzmy jakichś maratonów. Stawiają takie bramki właśnie na tych antenach, gdzie biegacze mają tutaj poprzyklejane tagi RFID na koszulkach i te anteny przy pomocy tam oczywiście czytników odczytują biegaczy, którzy biegają na metę, więc te lokalizacje zewnętrzne też są używane i dlatego o tym mówię. I zobaczycie, jak to wygląda na analizatorze widma czasu rzeczywistego, jak to wygląda. A dzisiaj standardowo w tą stronę zaczynamy testy i później, po skończeniu tych testów, zrobimy sobie jeszcze test, przykleimy ten tag do samochodu, ustawimy się z boku drogi i zobaczymy, z jakimi prędkościami możemy przejechać w pasie działania anteny tego czytnika, z jaką prędkością tag zostanie odczytany. Czyli to jest w tym przypadku, kiedy jakieś pociągi byśmy chcieli wyposażyć w takie tagi, jakieś ciężarówki, które by przejeżdżały przez jakieś bramy, które by kontrolowały ich ruch. W źródłach podają, jeśli chodzi o RFID, że tagi mogą być używane nawet w szybkich pociągach. Ale to jest tylko ogólna wzmianka. Ja myślę, że tak. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Z tym, że bardzo dużo będzie zależało od czytnika. Czytnik, jego prędkość odczytu. Ja akurat mam tutaj Imping G, jakiś stary czytnik. To było na poprzednim filmie pokazane. On już ma chyba z 15 lat. Mocy 1 W, czyli 30 dBm na wyjściu. Więc to jest czytnik i z czułością minus 70. Także są w tej chwili nowe czytniki, też tej samej firmy, które potrafią odczytać minus 90. Także to już jest stara technologia, ale mówię, prawdopodobnie jest to możliwe, jakieś super szybkie pociągi odczytywać przy pomocy tagów, natomiast to wymaga odpowiedniego czytnika, super szybkiego. To co, zaczynamy. Tutaj mamy Tektronika, analizator czasu rzeczywistego, podłączamy się dolnym pulpitem do laptopa i za chwileczkę mierzymy. Tutaj stoimy trochę wyżej niż pasmo RFID dla Europy, bo to jest tam 865 do 868. Stoimy na paśmie GSM-owym, ale pamiętajmy, że ten odbiornik, mój czytnik jest czytnikiem globalnym. On ma wszystkie częstotliwości azjatyckie, amerykańskie, także jest i tam Japonia i inne kraje. Także to się nazywa przysłuchem międzykanałowym, który powoduje właśnie, że przenikają częstotliwości, które są obok, wyżej lub niżej na naszą częstotliwość, bo w samym paśmie 865 do 868 nie widziałem tam zakłóceń, ale właśnie przesłuchy mogą to powodować, że mamy zakłócenia. Dobra, to jest 30 metrów ponad, już mam pierwszy odczyt, ale jest na czerwono. Chodź do mnie.
Pierwsze odczyty, ale niestabilne, bo na czerwono, czyli nie odczytuje taga. Bliżej, bliżej. Jeszcze bliżej. Ok, tutaj. Sygnał minus 63. I tutaj mamy już w tym miejscu stabilny sygnał. I tu też mogą być jakieś zakłócenia, bo w zasadzie czytnik powinien przy minus 70 tu już powinien wcześniej łapać. Więc prawdopodobnie tutaj też są zakłócenia. A tak jak mówiłem wcześniej, no zobaczymy sobie te zakłócenia później. Czyli mamy ile? 20 metrów. 20 metrów to jest stabilny odczyt. Ok. Tak jak widzieliście, 20 metrów przy sygnale minus 63 powinien być ten tak, powinien się zgłaszać stabilnie już wcześniej. Prawdopodobnie zakłócenia. Ale 20 metrów mamy stabilne. Dalsza część filmu, za chwilę będziemy przylepiali taga z tej blaszki, go odlepimy i przylepimy go do samochodu i będziemy testowali już w ruchu z różnymi prędkościami. Zapraszam. No tutaj mamy czytnik, ale powiem Wam, że razem z tą taśmą będę lepił, dodatkowo jeszcze dolepię taśmy, bo ten klej się bardzo mocno trzyma i się odrywa razem z tą taśmą. Także tu są te śrubki, co mówiłem wcześniej, znaczy otworki, gdzie można przykręcić to. A ja bałem się po prostu ten tag od razu lepić na lakier, bo wiadomo, to się może stać. Więc tutaj, ale za chwilę jeszcze, bo ta taśma nie jest groźna biała. Za chwilę jeszcze tutaj dodatkowymi taśmami to przylepimy, żeby to było, chociaż nie powinno się oderwać. Chociaż w czasie jazdy będzie prędkość, będzie jednak pęd wiatru. No trzyma się niby dobrze. Ok. To ruszamy. RS1 Max. Co, możemy podsumować dzisiejszy test. Prędkość dochodziła do 120 na godzinę. Tutaj więcej jakby tym autem nie za bardzo mogę, bo tutaj wcześniej jest zakręt no i to wystarczy. Także myślę, że to będzie działało w dużo wyższych prędkościach, tak jak mówiłem wcześniej. Źródła podają, że w szybkich pociągach to można używać. 120 prędkość, sygnał minus 42. Także sygnał bardzo silny, ale odległość też nieduża, bo licząc od boku auta, tam gdzie jest przylepiony tak, to jest około 3 metrów było. Ale można to stosować, w ten sposób można używać. Także, a Pani dzisiaj się dobrze bawiła? Bardzo. Jest ciepło, fajnie, nie? Tak. No okej. Słońce trochę przeszkadza. Czyli no, na tym możemy zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Zapraszam do kolejnego, myślę, że nie mniej interesującego. Do zobaczenia, hej.